Yar yó zennok nizor koumoré sólibolla de, nizor koumoré ettefakir mazé aníbolla jomat asé. Íba honíkkar bad dina sompotti noó. Íba fura Rohingya koumoré mustakbel foijjonto foóñsai dibolla aham bábe banaiyé de uggúa jomat. Assalamu alaikum. Essát age Facebookor mazé Daktor Muhammad Taher sáfor uggúa video lot fai, zibá añí bicí diyan diyóre fúinni. Screenor mazé no dekór, ibá óilde Daktor Muhammad Taher sáfor uggúa videor ekkán screenshot. Daktor sáfe buzáito saádde, ARU r mazé ze membar ókkol asé héndin suk tái baade yó añdá, hát tái baade yó lekí no fare. Kiyólla, ítara ze charter mazé sign goijjé, ze rule and regulation or mazé sign goijjé, ítara nize yó foribólla muka no fa. Ar yíanor mazé endikka leká accíl de, zibá, ziyán, ze habos sánor mazé sign goijjé habos yíanor mazé leká accíl de, ARU r babote zedún faisalanama goríbo ín cúdu sirif DGF e gorí faribó de. Ar honíkka gorí no faribó ín hoiyóre héçe leká accíl. Ziyán ARU r membar ókkole sign goijjé de thaim mazé foribólla muka foijjonto no fa. Tóile yíanottú buzá zadde, ARU re bad dina sompotti hísafe banaiyé. ARU zennok nizor koumoré sólibolla de, nizor koumoré ettefakir mazé aníbolla jomat asé. Íba honíkkar bad dina sompotti noó. Íba fura Rohingya koumoré mustakbel foijjonto foóñsai dibolla aham bábe banaiyé de uggúa jomat. Jomat íbaré honíkka nizor maa baf bad dada dina sompotti hoiyóre loi no faribó. Zodi lor en hoddé ói tákile híbaré dhahañt hoó foribó. Dhahañt hoóde íbaye honótte koumolla bálai kessú gorí no fare. Ótolla bóliyóre aiyó, ó mora doijja Rohingya nojuwan ókkol, añára no gorí dói tákile honíkkaye nizor koumor bútore bodoliyat aní no faribó. Añárattún gorá foribó. Só, duniyait mazé zetará nojuwan ókkol asé, ítara sailé fare de. Allah foijjonto nojuwan ókkolor abasore bicí dhákottú fúne. Hádis córif ar Kuranor íkka zodi añára saidde ói tákile, juwan halor ebadotore Allaye bicí muhábbot goré, bicí fosón goré. Nizor koumolla abas tulá, yián ekkán ebadot. Tóile añára nojuwan ókkole zodi nizor koumolla abas tulí dói tákile, koumor bútore ze sur dhahañt ókkole cít dóri táikke, koumore añdáror íkka théli der, ítarar uldha zodi añára abas tulí, ítarare pressurize goríyore zodi zaga yíanottú hótai felai fari dói tákile, koumolla ham gorí faribó de, koumore mustakbelot foóñsai faribó de, endikka kabel manúic buá goráibolla añárattún rasta asán ói zaibo. Ótolla zaga yíanor mazé añárattú koumolla, koumore añdáror íkka théli de ítarare hátaiyore mustakbel foóñsai faribó de héndikka bála kabel manúic buá goráibolla bóliyore ze zagagán gorá foribó, zaga yían goríbolla añárattún kurbani diya foribó. Ehónor thaimor mazé kurbani yían óilde añárattún social platformor mazé abas tulá foribó. Kiyá? Añára dekír social media sára ehónor thaimor mazé manúic oinno honó zagar mazé thaim bicí spend no goré. Ar añára OIC foijjonto abas foóñsai farim de yó social platformor maddome. Ótolla bóliyore añí hár uggúa Rohingya youthore ahában gorim de, request gorim de, meherbani gorí aiyó, añára ze ze durot así, durottú añárar abas tulí nizor koumor hátire, ar noóile hailla binna kiyamotor maçar mazé Allar muúntu añára dóra hái zaiyum.